Luna di augustus, e deporte di golf ta back den Weganan Olimpico na Rio y e ultimo participacion di damas tabata na aña 1900. E golfista rankeado number 4, Lexi Thompson, ta mustra cu e lo make e team di Merca y a bay un photoshooting pa mustra con e damanan tabata bisti pa hunga golf den Weganan Olimpico. E pregunta cu a bin dilanti ta con e damanan por a hunga golf cu tur e pañanan aki bisti. Well, Aruba Bank y Comite Olimpico Arubano a cera un partnership pa 4 aña. It's a great pleasure for Aruba Bank to enter into this partnership, a long-term partnership, a 4-year partnership with the Comité Olímpico Arubano. And it is really about a partnership. And that's more than only a sponsorship, I think. And that's why we also went for a longer term, because we said we want to build up a relationship and a partnership together. Why? Well, to start with, I think we have many shared values in Aruba Bank, in the Comité Olímpico Arubano, and basically in the whole Olympic movement that we see. And to name a few of these important values: leadership and teamwork, integrity and respect, passion and discipline, but also health and well-being. And these are really values that we share. And these great values are really all about human development, about developing ourselves, our organizations, our community together. And that can be in sports as well as in business and as well as in the community as a whole. So we would really like to share those values and work together on building up those values in all these areas. So we are really looking forward to do that, to build out this partnership, but also, of course, to support the Comité Olímpico Arubano, all the 24, I think, sport federations that are connected to the Olympic Committee, and of course, to support the individual great athletes that will be competing for Aruba in the coming Olympics. Mi tin cu bisa cu nos ta hopi entusiasma over di e partnership aki cu nos lo bay den cu Comite Olimpico Arubano y mas ainda eigenlijk e laso aki di parti di Aruba Bank, nos kier enfatisa eigenlijk e importancia cu e laso aki tambe lo tin pa sostene eigenlijk e participacion di hende muhe ariba tur nivel di deporte. Y tambe, a la vez, naturalmente, nos kier, di nos banda, concientisa e pueblo di Aruba con importante eigenlijk deporte ta pa nos bienestar. E ta algo cu nos mester purba di incorpora den nos bida diariamente. E ta algo cu ta esencial pa nos parti, ban bisa, nos desaroyo humano, den bida profesional. Mi tin cu bisa cu Aruba Bank eigenlijk fe basta aña caba a cuminsa den e ramo aki pa sostene y desaroya den e direccion aki. Nos por pensa riba nos walk and run cu e aña aki nos lo organisa pa e 12 aña consecutivamente y tambe nos Good for the Neighborhood cu nos a ultimo december tabata mas exitoso mes y esakinan tur ta parti cu Aruba Bank lo sigui aporta na nos comunidad. Y un biaha mas mi kier bisa, Nicole, nos ta hopi entusiasma y hopi excited pa e partnership aki, pa loke e lo trece, naturalmente, no solamente pa e Comite Olimpico y pa su atletanan, pero tambe pa e comunidad di Aruba. Y nos ta sumamente contento como Aruba Bank cu nos por duna nos sosten na esaki y aporta na algo asina bunita pa Aruba. Esaki ta despues di hopi aña, as a matter of fact, 12 aña pasa, cu nos a cera un partnership cu un compania estableci na Aruba. Nos unico partner te awor aki Tabata Ernst Young, ku ta e kompania ku nos ta dependé riba dje pa loke ta nos atministrashon finansiero. Pero e kombersashon ku Aruba Bank a kuminsá algun siman pasá i a bai den un asina bon direkshon ku awe nos ta sinta huntu ku nan pa anunsiá e partnership aki. Mi ke enfatisá di parti di COA ku esaki no ta un sponsorship. E no ta asina ku Aruba Bank ta bai duna nos un aporte finansiero i e aporte finansiero ei, pa bon hopi ku e wòrdu apresiá, e lo disparsé den e pòt grandi. No. Pa COA i sigur pa Aruba Bank e kooperashon aki ta muchu mas ku simplemente un aporte finansiero. I esei mi ta kere ku señor Helfrich a enfatisá awor, e balornan ku ta uni nos ta e áreanan riba kual nos kier bai kooperá ku otro. Mi ta pensa, por ehèmpel, riba na promé lugá, pues esei sí, mi ta kere ta primordial pa COA i pa Aruba Bank, ta e apoyo ku nos ke duna na e atletanan di nos organisashon. COA ta representá 24 federashon deportivo i djis imaginá bo kuantu miles di atleta ta wòrdu representá pa e 24 federashon, pero COA ta e organisashon ku ta representá tambe e atletanan ku ta partisipá na weganan internashonal. I naturalmente, na aña 2016, nos ta papia di Weganan Olímpiko. Weganan Olímpiko di Rio 2016, promé biaha ku Weganan Olímpiko tambe tuma lugá na Suramérika i no tin mas excitement mas grandi ku ta eksistí den movementu olímpiko pa e Weganan Olímpiko di Rio 2016. Pa nos, COA, e Weganan Olímpiko tambe ta algu super históriko, pasó pa promé biaha, COA tambe tin atletanan ku a klasifiká pa e Weganan Olímpiko ei. I nos ta menshoná na e momento aki, ya kaba sinku atleta, ku ta Nicole van der Velden, Thijs Visser, den sailing, Philippine van Aanholt, den sailing, Michael Schreuders, den landamentu, i Ali Ponson, den landamentu. Esei ta e sinku atletanan ku a klasifiká te awor akinan, i mi ta sigur ku nan lo ta voseronan ekselente di Aruba Bank i di produktonan di Aruba Bank, pero nos tin mas atleta, nos tin 12 atleta mas ku ainda ta den proseso pa logra klasifikashon. Un total di 10 deporte ku e aña aki ta hasiendo tur nan esfuerso pa purba di klasifiká. Esei kaba riba su mes un rékòrt. Pa nos, e kooperashon ta nifiká tambe ku di parti di Aruba Bank nos por duna sosten na organisashon deportivo.